Matalo Katilo Samoa Entertainment TV mai pia aisi mai pafonga. E to sultasi taulele ale na maua mai leo latos fa ingai puipa ile auli le solulu le vai so nei mai o tau fia nei tanu malala na maua mai fo I aisa wa mai ono tu pepa o tu tau maso se tu ainga wati ma filifili aulo e tu solo la to tau wa fa I male limas flua fetala peitai e los fluono a fele tu pe atoan au mai fatasi leo ma vaenga o lo ta uailunga fautuaina mai fo entanga luenga leo ia le mamalu le tunu ina ia fa ailo atu malongo atu entanga luenga pe asi la fia ma mauti noa se vaenga po se afio anga o lo faya ia tangata nei solinga tu la fono. Inisi o talo le una ia o le loto finau mo whanau ta aloa Samoa au ta pena atu mo ta alonga Pasifika e whai Solomona ia Novema o le tausanga nei. Le aunga tonu o le ata le ana faali le vaya so nei I le fale tifanga I le taulanga o le Apollo ma whaamata matai au ta aloa Samoa. O le ata whaasoro o le First Nations Australian Kathy Freeman. Le au mai aio le nei ata I Samoa le komisina o malo Australia le ngata ina whaanota tele ai au ta aloa Samoa. Ai o se awala e whaalau ilo ai le bana no foi o Australia ma ona tangata nuu po le vaenga le o ta o le First Nations Australian le tangata. Tu so le 50 na mata matai le ata le whapaanga ale company telefonia le Tuli-Samoa, Apollo, ma le malo Australia, ma whaafta iai le minister ta longa, lau matia manu ringo Purcell, obsetalia le langolango mai pe ia Samoa, ma nati na ese. Tala toe tuli loa wa amatai neo na tuli whaasalanga ono sulu tu la. E whai ngā ruenga fuai le sunga po asa le au pepe, e ese mai le ono maasina e nofo va ai, e le tatau ona ia toe solia se tu la fono. O le whaiunga tu mai tai whaamsino, o le whaamsinonga whaitu malo, e fionga lala tua Rosela Papali'i. O le sunga poasa, sa tau sinu o le kalisia metisi sa fotu lua felus fulu, le ana tuo iai, ilona whao o lima I se li italavo o le nuu sfuono tau sanga, le sunga so o tanga Viliamu. Peita ina vatu le whalemai le atali I le amulmuliane, ma maliuai I le asolus fulu valu o fepua lilua o lua o. O le ripoti le whalemai, na maliu ia fianga o le leukemia, ai ile fai ungal fam sinonga fa mauni ai lo na molianga fa o lima ua fuai maliu o tofia ben kana e avea ma fa ya onga le to Samoa na ufa ma vai ma wo pule Matt Parish fa ilo le prestene fiu Bonifacio vasa e to fitu ilato fa ilo le prestene to fitu ilato sa tu sita lo sangatu mai tunu ifafo ai wa fili mai ai ben ona lona to mai fa apitoa ma sa avea ma faya o ngalangolango ale Panthers sa faya o ngalangolango fo I le Kiwis lo afe sulfitu mai o se ali I New Zealand o le masina fo e mai fa atasia le au mo le Pacific Championship le ia o fiai Australia New Zealand ma le toa Samoa o le lona lima nei o aso talo na whaatino le whainunga whala au le mututupa mo le atunu u atoa le wha moe le mtanga luenga le soifua maloloina na taimua I ka peneta I le inuina o lātou whala au. Ma whaasolo I loa I tua I le atunu ulau tele. Le an amata mai le aso skulua no se ia whaamuta I le aso lua skul whaa le maasina nei. O lo savalia le mtanga luenga tua I nuu mawhio angata itasi. Pāpea le taulanga. Ma nisi ono whawhai tele mwhai ona mawai le tele o tangata. O le naunau ta inga lawa le mtanga luenga le soifua maloloina. Ia whaasopolia atoa le atunu. Il nei whainunga whala au ia mawhaia na whaititia ma tinei ale nei ngase ngase le mumu tupa I tonu Samoa. I wha maumaungan tanga luenga, ua atoa ai le iwa suru iwa tausanga. Talu ona iei le mumu tupa I Samoa nei, ma ele o mawhai lava o na whaititia ma tafi asea. Wha mauina fo ia le tanga luenga o le nei wha mai. E a fua mai vai toa I to tonu o so se vaenga I mawhai o na toa ai le sua vai mo le fia tausanga. Ma avea ma awala e tau tuufu ai namu. Mama faya ilona fe avea ia namu nei le anufe. Le afu ai una tupa le ao le tangata. Ma ta mawhainga nei ma la inga le matanga luenga mo le tunu atoa e taua. Le au ai le whainunga fuala au le nei mo le mumu tupa. Na ia maua le puipuinga, ma ia mate le anufe o le ngase ngase le nei. E nofo ia la toto le tangata soifua, ma pipisi atu isi tangata. Ma o le tua lalo masani lava le matanga luenga, ia wha maoni le inuina o fuala au nei, ina ia mawhai ona tinei a mawhaititia le nei whaamai o le mumutupa I le atunu. Ma ia sili ona whaataua puipuinga. A was Samoa maloloina.
Ole toile nganga whawhitai i le tani sapaya fo i ole whaatala ula atu ia mese fo i ole whaamatu o mai osu i onu sui tamaitai i le lango le tatu mtanga mwenga tinama tamaitai a tina anu umawhio o amanga fsotai ia i le fisosoani mai le nenga luenga ta ua ia i le whai ngofie ia awa le soifua malolo ina leo Samoa le aleina tamawhai ia le fesilingia pe e se awa fo ainu whala au umai ia a inu whala au umala tunu se lau pasende le tato a tunu leo le a kawa i le tato fa inu whala au mo i nato uanga ba ia e fai ngofie fo ile singa ruenga ilu maatu lono winga e alolwa i ua na tafi e sea Samoa le nei wha amai ia pe a wha amaoni mani lei ia mese fo i ole lango mali talia me le tato atunu ole nei wha amoe moe. E se fulufata usanga o sta mai titi sa tu la i lomo al wha amasinonga. E tali o na molianga o lo tua ia i lona whaiale o ni winga matanga e se teinei titi e i lalo mai o le sefululua tausanga le matua. Pe ona li potia le Samoa Global News i wha amaumaunga le tua leo i lea mata upu. E iwa tausanga o le teinei titi le teimi na awhiai i lea ngai o inga soli tu la fono. O le fionga te mai ta ilo ia e au tima lea ngai o lo tu la i mo lewa mo lia matua ia. Sa ia wha ilo i lumal wha amsinonga. Le te te e o lea ta mai titi surfata usanga i ona moli anga uma. Ma o lumo o lana fionga le te mai ta i wha amsino justice ni a vama tatua tanga loa na fonga ina ile mata upu le tai aora nafi. Ma sa talia ilo na fionga le tarsanga mo se awanoe te tala ilea ta mai titi itua ta wala atu ilana lo ia. Ma ua tu ina mai ai fo i mai ainga e au fia ile saini le ofiso leo i whangamalo. A ole ita ina le wha ile fiafi. Ma ia tau mamau ese mai ni waenga o lo o iaini te neiti. E lalo le surulua tau sanga le matua. Ma whaatulanga mai ai le whaamsinonga le tau sanga fau. O le asu e ina ai mau le tua leo i lea mata upu. Ai mai se o le tu ina atu le whaamsinonga mo talavo o lea mata upu. Ono o le matua o le ua afia. E na o le se fulfata usanga. Le lama reporti mai whamaumaunga le tua leo. E whapea o le nei whawhitauli sa tula i mai se tasi o fio anga. I le motele i salafai. No Samoa Entertainment TV mai pia mas ka o kuko o na tamua. Ia sa tai au le loko le tua ai paso i foi.